والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Ya Rab, kelamê xwe Quranê Kerîm tu bikî nûra qelbê me, tu me muwefeq bikî ji emelkirina pê re tu hezkirina wê di qelbê me de heta heyata me hebe, heta huzûra te hezkirina wê ji me re bidî çêkirinê, emelkirina pê ji me re nesîb bikî. Ji me ehlê me misilmanan re wê bikî hakim ji me re ya Rabbî. Dersa me îro Tesîra Keşşaf Sûreyê Tehrîm ayeta 80 ye ne were? Belê. Belê ziman belê. Xalqê alemê di Quranê Kerîm di ayeta 80 Sûreyê Tehrîm awa em. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tewbeten nasûhâ. Asa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennatin tecri min tahtiha'l enhar yevme la yukhzillahu en-nebiyye vellezîne âmenû ma'ahu nuruhum yes'â beyne eydîhim ve bieymanihim yekulûne rabbena etmim lena nurena veğfir lena inneke alâ kulli şeyin kadir. Ya eyyühellezîne âmenû ey ik ve iman aniye halk-ı alemi gazimetke jimar dibe ki tubu ilallahi tevbe bikim bi bal Xweda ve tevbeten nasuhan tevbekî ku xwediyê wê di tewba xwe de îxlaslî ye yanî ciddî ye bi qelbekî selîm e bi xil û xiş nîne yanî gaya wî ku ji wan gunahê ku kirine jê poşman bibe û ca dinîka wan gunahê xwe neke ya Rabbî ji misilmana re ji me ehlê me re ji kî nasîb tewbekiye wa. Di tewbekiye wa bikin esa rabbukum muhaqqaq kî ew ê Rabbê we esa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum yani ümit muhakkak Rabbê we ew ê yukaffira ankum e bike kefaret ji we ve seyyiatikum gunahê we bike kefaret yani bibexşîne û efû bike. Ve yudkhilkum ew ê we daxil bike xaliq cennatin hinkî cennetê ku tecrî min tehtiha di herike di binê wan cennete da el enhar û çem di binê wan da diherike hûn tewba nasuh bikin û ew ê xaliq gunahê we efû ke û ew ê têke wan cennetê ku di binê wî da wan cenneta da nehir derbas dibin, çem derbas dibin. Yudkhilkum ew ê we daxil bike yewme la yukhzillahu en-nebiyye vellezîne âmenû ma'ahu. Di wê roja ku Xwedê Teala xaliqê alemê la yukhzin nebiyye. Xwedê Teala ku pêxemberê xwe aleyhi salatu vesselam ew ê wî nede fedîkar kirinê, nede şermîsar kirinê. Û vellezîne âmenû ma'ahu êk îmanê pê re anîne ewan jî nede fedîkar kirinê. Nûruhum nûra pêxember û evê ehlî îmanê yes'a nûra wan dimeşe beyne eydîhim li pêşiya wan ve bi eymanihim li rastê wan dimeşe. Yequlûne nebiyyû ellezîne âmenû dibêjin ki Rabbena ya Rabbê me etmim lena nûrena ya Rabbî nûra me tamam bikî weğfir lena tu me bixefirînî gunahê me bexş bikî inneke ala kulli şeyin qedîr qudreta te ya Rabbî li ser her tiştî heye tu hakimî ji her tiştî re hukmê te ye her tiştê te ye tu me bixefirînî. Di ayetê kerîme de tewbeten nasuhan tewbekî nasuh وصفت التوبة بالنصح توبة نصح توبة نصح على الإسناد المجازي توبة. Vegere, veger tiştekî di ezm û îrada însan de ye. Evê ezm û evê îrade nesûhiyet wesla vê ezm û îradê. Îca got alel îsnadil mecazî, ser îsnada mecazî yanî ku tewbe tu dibêyî nesûh yanî ku xwediyê tewbê di kirina tewbê de îxlas dibe. Wennushu sifetun taibîne, sifetê wan însanê ku tewbe dikin. Ez zonan me nesûh kare kare bêje samîmî ye jî ha. Yanî îxlaslî ye yanî samîmî ye. Xwediyê tewbê di tewba xwe de samîmî ye ne sextekar e. Ne sextekar e. Îxlaslî, bi qelbekî saxlem, bi ezmekî, bi îradekî anayê teva tişta bêje înşallah. Wehewe nush çi ye? En yansahu bit-tewbeti, bi tewbê îxlas bikin, enfusehum, nefsa xwe xalis bikin, temîz bikin, paqij bikin, nefsa xwe wana ku yipranmiş bîye ew ê nefsê pîne bikin bidine hevdu. Feye'tû, îtyanî bikin bîya bi tewbê, ela terîqîha, li ser terîqa tewbê, Mutedariketen lil furutati, ewan teqsîratiyê xwe îdraka wan bikin. Seyda, mutedarik yanî telafî, telafî. Telafiya wan bikin. Ew telafî çi ye ku tu bigihîjê wî tiştê ku te teqsîratî kiriye wî yanê ka tu yanê ka bertaref bikî yanî bi cî bînî neylî ku teqsîratiyê te wî qusûrê xwe temam bikî. Mahiyeten lisseyiati, Ev tewbe gunaha yox bike, îmha bike. Wedalike riya çawa? Yanî en yensahu bittewbeti enfusehum feyetu ala biya ala terîqiha û mutedariketen mahiyeten riya çawa bikin? En yetubu anil qebaihi liqubhiha. Ji tiştê pîs tewbe bikin ji bo ku pîsin ji wan tewbe bikin, vegerin ji wan. Nadimîn aleyha li ser wan qebayîha yanî ji ser fi'la qebayîha poşman bin. Muğtemmîne eşeddel îğtimamî li îrtikabîha û xemkîn bin, üzüntülî bin bi en şiddetê üzüntîya Ji bo ku îrtîkaba van qebaîha kirine, çimkî gune, mezinatiya gune li qarşî ku tu bêemriya Xaliqê xwe dikî ku Rebbê te ye, îrtîkaba viyanêka cezalî ye. Azimîne qasidlî bin, niyetlî bin ku ela ennehum Ewan taîbûne la yeûdûne fî qebîhîn minel qebaîh. Yanî înşallah Xweda muwefeq bike ku ew ê ji nebaşîkî ji nebaşiya ew ê venegerin cardinêka nekin. Îlâ en yeûdel lebenû fî'd-der'î. Yanî çawa şîrê ku tu bidoşî ji heywana ji pêsîrê bê dotinê Ewî şîra tekrar ketina pêsîrê îmkansiz e, a wekî wî ketina şîr û îmkansiziyê kirina qebayîha jî wekî ku ji meriv ra îmkansiz be yanî ku meriv ew ê neke bi wê mane. Muwattinîne enfusehum ala zalike û nefsa xwe hîn bikin li ser alişmîş bikin li ser vî nekirinê û ew ê nekin. Ve an Aliyyin radiyallahu teala anhu ve kerremallahu wechehu Seyîdê me, mezinê me Hezretî Elî, Xweda jê razî be, ewa got. Jê rîwayetê ku ennehu semî'a a'rabiyyen Sa kiriye ku mêrikek ereb yeqûlu ewa digot, Allahum înnî estagfiruke ve etûbû îleyke, Ya Rabbî teleba mexfîreta gunahê xwe ji te dikim û ez tewbe dikim bi bal te re. Feqale Hezretî Elî radiyallahu anhu ya haza ey mêrik înne sur'etel lîsanî bittewbetî tewbetul kezzabîne Ama ku îrade tune be dev min tewbe min tewbe min tewbe ev ya tewba derewciya ye. Yanî ku dev dibêje. Qelb û îrade pê re tune ye. Qale mêrikî got ku ey mezinê min Seyîdê me Elî radiyallahu anhu we me tewbetu, tewbe çi ye ka bibêje. Qale Hezretî Elî radiyallahu anhu got yecma'uha sittetu eşyae, toplam dike tewbê şeş tişt. Alel madi minez-zunubi en-nedame, li ser gunahê derbasbûyî poşman xwezî min nekin. Ewa. Welil feraîdî el-îade, ew ferîzetê ku hiqûqê ku lê fewitîne ji wan re jî îade bike heq. Yanî li mêja qeda be, zekat be, hec be bicî bîne nekir. Wa reddul mezalim, tiştê ku heqekî xelqê kiribe, tadeyîkî kiribe ewana li xwediyê wan vegerîne. Wa îstihlalul xusûmî û ewanê ku xesmê wî ne roja qiyametê ew ê dawaciyê wî bin, here xwe bi wan bide helal kirinê. Wa en ta'zîme ala en la te'ûde û ku tu qesd bikî, niyet bikî ku tu carnêka vî gunahî nekî. Wa en tuzîbe nefseke fi ta'atîllah tu nefsa xwe di taatê Xweda de bihelînî, kema rabbeyteha fil ma'siyetî çawa ku tu nefsa xwe terbiye kiriye, şîşko kiriye di gunaha de, îca di taat de jî tu bihelînî wê şîşkoya xwe deynî. Wa en tuzîqeha miradete taatî tu bidî tehm ew kirinê tehmkirinê bi nefsa xwe te'lîtiya axirlixiya taatê Xwedê kema ezeqteha çawa ku te bi nefsa xwe daye tehmkirinê helawetel maasî şêraniya kêf û zewqa gunaha. Ya Rabbî tewbekî ewha ji musulmana ra ji me ra jî bikî nasîb ya Rabbî. Amîn. Tewbekî ewha huzûra te ya Rabbî. Wa an Huzeyfe rahimehullah radiyallahu anhu Bihasebi r-raculi mineş-şerri en yetûbe ale'z-zemmi we thumme ye'ûdu fîh. Yanî bi heseba însanê ji şer, yanî kafî ye ji însan re şer olarak çi jêr kafî ye? Xerabî olarak jê re ev ya kafî ye, en yetûbe anî'z-zemb, ji guna tewbe bike û tekrar vegere, ev vegerandina guna cardin ku vegere şer jê re, ev şer jê re yeterlî ye. Halbûkî di hedîsê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam de, Divê kî ebdê min tewbe bike, ez fedî dikim ku ez gunahê wî efû nekim. Ama xwezî ku me jî heya bikirina me jî gunaha nekir. Wa an Şehrî bnî Hewşebîn rahîmehullah en la ye'ûde welew huzze bîsseyfî we uhriqe binnarî. Wela hediya gotin kî axir. Yanî bi venegera bi bal gunaha ve welew bê qet'kirinê bi şûr û bê şewitandin bi agir jî bi gunaha ve venegera. Di hedîsa de melûm mêrikekî wî zorlamîş dikin ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam xeber dide, dibê ya Resûlullah helektu helektu dibê çi te bire hîlakê dibê li min ewa kirin ya Resûlallah bi bê hemda xwe ewa got. Pêxember got yanî wexta ku te got te ji devê xwe digot ji qelbê xwe negot got na ê got car nika li te kirin car nika li te jî. Yanî ewa hene. Ev ya jî pir bi daxir kiriye. Mel. Wa Elî binî Semmakî ji wî rîwayet, En tansibe zenbe ellezî eqlelte fîhil heyah, Tu biçikînî ew gunayê ku te heyasiziyê tê de kiriye, te heya xwe hindik kiriye li qarşî heya xwe ya ji Xweda hindik kiriye, tu wî gunayî dî ber çavê xwe, emame eyneyke, tu bidî pêş çavê xwe, we testaîdde limuntazarîke û tu xwe hazir bikî ciyê ku întîzara te dike ku qebr e, qiyamet e, mehşer e, Tu hazirlixiya ji wê de re bikî îşte tewbe nesû e. Weqîle tewbetun la yutabu mîna ew tewba ku meriv ji wê tewbê tewbe neke wekî ku Hezretî Elî ana behsê jê kir. Wa anî Seddî la tesihu tewbetu îlla bi nesîhetîn nefs tewbe ne sehîh e îlla bi nesîheta nefsê. Wel-mu'minîne û bi nesîheta mumina jî. Yanî demekî wisa tewbekî wisa be ku hem meriv ji nefsa xwe re nesîhetkar be neyre gunah bike û hem ê ku li meriv jî binêrin ji meriv dersê hilin la wele vî merivê anêka tewbedarî însanekî ye bêemriya Xwedê nake ji meriv jî ji wan re bibe örnek. Lienne men sahhet tewbetuhu Ê ku tewba wî sehîh be, ehabbe en yekûne nnâsü mislehu, ew dixwaze ku însan weka wî bin. Weqîle nesûhen, mana nesûhenê ewa gotiye, min nesaheti thewbî, yanî nesû ji nesaheta sewbê, yanî cilê bineshîne yanî bidrû bide hevdû. Ey tewbeten, cilekî ter tewbekî terfû bide hevdû xerûqeke, xulê te bide hevdû, yanî ew tiştê ku bi guneha meriv heya xwe terbiya xwe diriye li qarşî Xweda, tewbekî wisa bike kî ku wan delîka ewan xurûqê ku meriv dînê xwe de çêkiriye wan xurûqa bigihîne hev. We terimmu xileleke û xilelê te ew tiştê ku tê de xilel heye, kêmasî tê de heye, rizandî tê de heye, ew yanî ka jî çi bike? Ew yanî ka biremîne yanî ku ewan temîr bike. Weqîle qîlekî gotiye xalîseten nesûhen yanî bi mana xalîseten be. Yanî toba xalis. Îca nesûhen bi mana xalîseten tê dê belê. Min qewlihim eselun nasihun yanî hîngivkî xalis e yanî ku şima tê de tune. Îza xelese mine's-sem'î wexta ku xalisê ji şi şima ye. Ve yecûzû en yurade tewbeten tensehu'n-nase tewbekî ku nesîhetê li însana bike. Yanî wekî ku mêrik ji re got ku tu xêra xwe li kuştepiyê min tu nesîheta lê bikî û tu jê re baş bêjî ku wela an na na çendekî şûnda mirik çû mehekî eger du meh ma gazî kirê gola got çima roja ewil te nekir? Ê got tiştê ku te ji min re got ji kurê min re bêje ew tiştê min da tune bû ku min got te feyde nedida min çima tu xwe da anî bikî û ana dê bikî. Yanî tewbeten tensehu nnase ey ted'uhum îlâ misliha bi bal mîslê wê tewbê ve li zuhûrî eserîha esera wê tewbê zahir e fî sahibîha di xwediyê wê tewbê de. Ve îstîmalîhî îstîmala wî merivî jî el cidde wel azîmete fil emelî û îstîmala ciddiyetê û qesd û îradê bike di emelkirina Ala muqtedayatiha li ser muqtedayatê wê tewbê. Ve qere'e Zeyd ibnu Aliyyin radiyallahu anhuma tewbeten nasuhan xwendiye bi fethan. Tewben, sewbe tewbeten nîye, tewben, tewben nasuhan. Tewben nasuhan yanî bêt to. Ve quri'e Nusûhen, fetha nûnê na bi damma nûnê. Îca ku nesûhen be sîxa mubalaxe ye, mubalaxa nasîhun ne ye. Nusûhen be wê gavê masder e. Îca wê çawa be we masderun, masderun nesahe we nushu we nusûhu keşşukrî we şukûrî wel kufrî wel kufûrî. Îca wê gavê mudafê tewbeten nesûhen yanî mudaf kî miqeder bike ey tewbatu nesûhîn ew tewbe xwediyê îxlasiyê be. Ew yaxud de wexta ku nesûhen nesûhen masder e fetha nûnê ku masder be îca em ê nabin kelam li ser hersa mudafekî ye Em ê bê mef'ûlê mutleqe ji pêş fêlekî miqedder re ey tensehû nusûhen e, nusûhen. Yaxud de ew tûbû. Tewbe bikin îca bikin mef'ûlun lehû. Çimkî mazder hem dibe mef'ûlun mutlaq hem mazder ku mana te'îlê tê de hebe dibe mef'ûl lehû. Ca em ê bêjin em ê bikin mef'ûl bikin mef'ûl lehû ji bo fêlekî miqedder a ku ew fêla miqedder jî tûbû tewbe bikin ku wa tûbû ya eyyuhellezîne amenû tûbû ku dibêje ya li nushî enfusikum ji bo nesîheta nefsa xwe tewbe bikin. Ala ennehu wê gavê nusuh mef'ûlun lehu mef'ûlû lehu ye ji bona tûbûyê re. Esa Rabbukum ev esa îtma'un min Allah li îbadihi îtma e ji terefê Xweda de ji îbadê wî re. We fî di vî îtma'ê de yanî umîd belkî ku ew wiha bibe. Îca vî îtma'a ji bo çi re? We fî weşanî di vî îtma'ê du weşanî. Ahaduma en yekûne ala ma ceret bî adetul cebabîreti minel îcabeti bi esa. Dima dibên filan tişt dibê belkî, bi esa dibêjin. Û we leelle dibêjin. Bi esa û leelle dibê tebîra wan. Yek jî ev Ve vuku'u zalike minhum mewqi'el qet'i vel bettî ku esa bibêjin mana kesînlikle, qet'iyetle vî îşanêka bibe yanî. Ve thanî en yecî'e ê dudiya ev esa en yecî'e ku esa were en yecî'e bihî mecî bi esayê be te'lîmen lil îbadî bo te'lîma îbada yanî ku wan bi'elimîne û we wucûbe tereccuhî beynel xewfî we ricayî û ku wucûba tercîha di navbeyna xewf û ricayê de yanî ku îlla wê Xwedê we efû bike nîne. Yanî hem bitirsin û hem umîdlî bin. Ji ezabê Xwedê bitirsin gunahan nekin û umîda we jî bila di efwa Xwedê de hebe ji bo ku Xwedê Teala jî dibê, Ena înda zannî ebdî bî felyezunn bî ma şae. Bira ebdê min çi min heqê min da düşünce be dê wira pê re me'mele bike. Wellezî yedullu alel ma'nel ewwelî we ennehu fî ma'nel bettî evê ku delat dike li ser ma'na ewê ku adetê cewabî ra qet'iyet û muheqeqiyetê ye we ennehu li ser ma'na bettê ye yanî qiraetu Îbnî Ebî Ublet Ve yudxilkum bil cezmi atfen ala mahalli asa en yukeffire. Asa en yukeffire, en yukeffire mehelle merfû failê îsmê asa ye. Ê ku wexta ku asa en yukeffire Wexta ku yudxîlkum jî bi cezmê be, bi cezmê be, bil cezmi atfen ala mahalli asa en yukeffîrekum, bi cezmê be keennehu wekî ku dibe çi? Wekî ku dibe cewaba cewaba emrekî muqedder yani. Ku çawa dibe? Keennehu qîle tûbû tewbe bikin, tûbû yucib lekum tekfîre seyyiatikum ew tewbe ku ji bo bide wacibkirin ji we re tekfîra gunahê we tûbû yucib û we yudxîlkum û we daxil bike. Yanî ku bibe wekî çi bibe cewaba emrê. Cewaba tûbiyê, cewaba emrê jî meczûm û yanî tewbe eger hûn tewbe bikin, tewbe bikin ji bo ku tekfîra gunahê we çêbibe û tewbe bikin ji bo ku wan cennetê ku di binê wan de enhar carî dibin û hûn bin têkevne Xweda we têke wan cenneta. Yewme la yuxzîllâhu'n nebiyye de yudxîlkum jî we daxil bike, kîngî we daxilê cenneta bike? Yewme la yuxzîllâhu'n nebiyye wellezîne âmenû me'ehû. A divê ev yewme nusîbe bi yudxîlkum we la yuxzî û mensûbê bi la yuxzî ye. Yudxîlkum la yuxzîllâhu'n nebiyye. Û mensûb bûye û îca wela yuxzîkum qadebûrkî wela yuxzîkum te'rîdun bîmen exzahumullahu min ehlil kufri wel fusuqi yanî ku divê yudxîlkum yewme la yuxzî yanî ku we daxilê cenneta bike di wê roja ku Xwedê Teala pêxemberê xwe mûmina wan xizyê nake wan nade fedîkirinê yanî ku Xwedê Teala Muşrik û minafiq û ehlê kufrî û fisqî, wala ehlê fisqê jî got te xwişka negot tena yanî meqsed jê ew dibê xwediyê gunayê nayên efûkirin ev ya ser gotina xwe çi ye? Yanî di wê rojê de wekî ew ka bi wan e te'rîda li wan e ku yanî efwa wan tune ye. Temam efwa kufrê tune ye ama efwa gunah heye. Wa îstihmadun îlel muminîne Ku îstihmada bi bal mumina teleba hemdê bi bal mumina va ku çi ala ennehu xaliq asamehum ey wan muhafaza bike min mislî halîm ji mislê halê ehlê kufrê û fisqê. Nûruhum yes'a nûra ehlê îmanê dimeşe ala siratî li ser pira siratê nûra wan li pêşiya wan dimeşe. Nûrun yes'a beyne eydîhim we bi eymanihim û li rastê wan dimeşe. Îca ew dibêjin etmîm lena nûrena, ya Rabbî tu nûra me tamam bikî. Qala Îbnu Abbas radiyallahu anhu anhuma, Yequlûne zalike dibên etmîm lena nûrena îza tufi'e nûrul minafiqîne, wexta ku nûra minafiqa tê tefandin nûra wan tune, îca ku ew bênûr dimînin, Ya divên kî me beklemîş bikin divê em jî bigihîne we ji vê nûra we faydalenmîş bibin wek ku di sûreyê Hedîd de derbas bûye. Îca mumin jî yanî tirsa ku belkî neûzubîllah ev îtfaa nûrê ji wan re jî çêbibe tirsa û hanêka îca mumin dibên ya Rabbî etmim lena nûrana nûra me temam bike. Wa anil Hesen Hesenê Besrî rehîmehullah, Allahu mutemmîmu mutemmîmuhu lehum, Xwedê Teala nûrê ji ehlê îmanê re temam dike, welakînnehum yed'ûne, dîsa jî gazî Xwedê dikin bê ya Rebbî tu nûra me temam bikî, teqerruben ilallah, ne ku Xweda ditirsin zatê ew ehlê xelasiyê ne, ji bo ku gazî Rebbê xwe bikin, Yanî ku çi xwe nêzî bi bal bi dua fed'ûnî estecîb lekum gazî bikin ez duayê we qebûl bikim, ji bo ku xwe nêzî Xwedê bikin gazî Xwedayê xwe bikin. Westagfir li zembike yanî ev ku ke qewlî Teala westagfir li zembike yanî haşa guna tun in ku Xweda dibêje îstagfir li zembike zatê we we mexfûrun lehum mexfûru lehu ya Resûlê Xweda yanî ji bo telîma mumina. Ev gotina Hesenê Besrî te çawa mane kir yanî tu çi jê derdixî? Hesenê Besrî dibî kî ev ê pêşîn min ê ewa got. Ê pêşîn got kî Îbn Abbas got îda ji tirsa wexta ku nûra minafiqa ditefe mu'min ji tirsa dibê ya Rebî tu nûra me temam bike. Hesen Besrî got kî gazî dikin bi bal Xwedê ve ne ku ji bo tirsê ye zat li wê derê artıq mu'min tirsê wan tune li wê derê awana nêka ji bo teqerrubê ye yanî ji bo ku daha bi gazîkirina bi bal Xwedê ve daha xwe nêzî Xwedê bikin loma gazî dikin bê ya Rebî tu nûra me temam bike. Rast. Tamam. Ke qewlî Teala westexfir lî zembike yanî ku zatî haşa gunah tune ye, Xweda dibê westexfir lî zembike zatî mexfûr lehu ye, ji bo çi ye? Yanî ji bo teqerrubê, daha nêzîkbûnê ye. Weqîle qîlê gotiye yeqûlû dibêje Rabbena etmim lena nûrena ednahum ednayê mumina menzîleten ednayê wan menzîlet dibê ya Rabbî etmim lena nûrena. Çima? Liennehum ew Yatûne minen-nûrî tê dayîn ji wan endnayê mumina ji nûrê tê dayîn ji wan re qedre ma yubsirûne bîhî mewatî'a eqdamîhîm bi mîqdarê wî mayê ku ciyê lingê xwe li ser sîratê dibînin. Seyda, Ew liennehum demîna humê re ji ba çi va dikî? Ewan bal mumina wellezîne amenû Wan edna, wan edna. Ew edna ne evê ku hindik ji wan re tê dan, îcar dinya re bî zêdekî ji me re. Ê tamam işte ew in işte. Ew ji mumin in. Erê mümin in yani yequlune edna mesela li'ennehum çünkü van edna yu'tune yani hindik ji wan hatiye dan îcar di vana vin ya Rabbî zêdekî ji bo em tam ber xwe bibînin ha hema ciyê piyê û xwe tenê. Li'enne nure ala qedril a'mal qandî miqdarê emela tê dayînê feyeselune îtmamehu îtmama nurê de sual dikin jî tefaddulan yanî ne ku em misteheq in ya Rabbî ji fedla xwe kerema xwe de. وقيل قيلي قلت السابقون الجنة يمرون مثل البرق برق على الصراط. يا ربي ما مسلمانا حاضرة ما تبج لنا بقرين يا أهل الله يا ربي. مسلمانا جي بقرين يا ربي. يعني دمشن لسر صراطي كلا صراطي دمشن وكي برقة بروشكي. وبعضهم كالريح بعدك وكي باي كبرشدت ليتي جودشن. وبعضهم حبوا وزحفا بعدك شابلوكا دارن شدستو لنگا دارن وزحفا بكاشكرن دارن ويا وي كاشا كاشا خود كن حتى كو فأولئك الذين يقولون أظن أون كنت بيجن ربنا أتمم لنا نورنا أظن أون يا رب توجمع آمين. فإن قلت أجد سؤالك بكي ببيجي كيف يشركون والمؤمنون؟ عفوا سيدا فأولئك راجع بال أو بعض باشين وين؟ أولئك الذين اشتاون باشي كنت بيجي ها؟ ربنا لنا نورنا وان أدنى قولي تمام. فإن قلت كيف يشفقون والمؤمنون آمنون شوا أبانا ترسم حلوكي من مجد أمانة دانا وخدي قلت أما يأتي آمنا يوم القيامة يكون رجع قيامة آمين تي ودبي لا خوف عليهم دي رجع ترسل وامتنا لا يحزنهم الفزع الأكبر أو ترسى مزن وانا ترسين وان ازمش ناكي ادرانه که تفهم کنه که ترسونه ده یا تجی دویجی که اوان ادنای ممناج ترسا دویجی که یا ربی نورا ما تمام چه بی گوتنه دویجی او كيف يتقربون وليست الدار الدار تقربين یا تکو efendim دویجی جو تقرب اول خدي halbuki جی جی تقرب نینا تقرب چکربه عمل بتكربه الدنيا تقرب كربه قضية كيف تبي تقرب بيتنا أريا كما آوات بيجا قلت جوابي بيجم كي أما الإشفاق فيجوز أن يكون على عادة البشر. أول جيك ما جوجي ترسه ترسل سر عادتي إنسانيتي إنسان ولا ما جرب يكون خالق يكون ترسه. Çünkü kuvvet amarıp çünkü merve merçi abdi viye mer mali viye milki viye demilki xuda çok keyf ya Rabbi demilki xuda milketine ثم ندي عذابي أبد عذابي تتصل. وإن كانوا معتقدين الأمن ولو كي اعتقاد أمني تكنجي تسع بشر ولا لا ترسع خدا شمر راح. إذا هنكي يقول وتقربه يعني جبوك الدعاء دعاء خدا نجي خدا بك أبو أما تقربوا فلما كانت حالهم كحال المتقربين وقتك حالهم منا وكحال أوان أذيك نجي بالخدا حيث يطلبون ما هو حاصل لهم أو جي طلبات كن أو تشتكوا جمرة حاضر كي حاصل بها من الرحمة رحمة إني سماه تقربا ناوي داني تقرب يعني جمكو جم مقربين أنا ناوي داني قادي كنا وجي ناوي داني تقرب. يا أيها الذين آمنوا جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم مأواهم جهنم وبئس المصير. يا رب منافق أفندم. عبارة شو أغنى آيات الصبخونة؟ يا أيها الذين يا أيها النبي يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم مأواهم جهنم وبئس المصير. يعني شو يا أيها الذين آمنوا يقدموا ويا أيها الذين آمنوا ويا أيها النبي يا أيها النبي يا بلى أي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام. Tanî bi qandî ededê nefesê mexlûqa selat û selam te be heta qiyamet. Cahidil kuffare wel munafiqîne, Herbê bi kafir û bi munafiqan re bike. Wagluz aleyhim, Li qarşî wan xelîz be. Tabî eynî zeman emrê me bibe. We mewahim ciyê wan cehennem, ciyê wan cehneme ye. We bîsel mesîr, en mesîrê wan, rûçûa wan a çûdina wan a bal cehennemê ve en pîs e. Ciyê pîstir tişkî tune ya Rabbî tu me muhafize bikî, me bidî xatirê pêxemberê me, seyîdê me, mezinê me Hezretî Muhammed aleyhî selam. Cahidul kuffare bîsseyf. Bi şûr, tabî wê gavê şûr e. Kî Quran dibêje kî ji neyarê xwe de ra hazir bikin tiştê quweta we digihîje kê. Çi çi min rîbatil xeylî turhîbûne bî eduwellahi we eduwekum sîlahê wê îro modern sîlah çend gera misilmana çêbikin nama maalesef. Mele. Misilman di vir de gêrî ne. Mele. Ancak misilman Xwedê Teala qaynaxê daye wan ew jî bidine wan û ew jî sîlah bidine wan berî hev. Mele. Wel minafiqîne û mucahid cîhadê bi minafiqan re jî bike bil îhtîcacî bi delîl. Ve îstîmalil ve îstîmelil xilzete wel xuşûnete alel ferîqeyn. Û îstîmal bike xilzetê qalindayî û zivirayî. Li ser hem munafiqa hem kafir. Deyja westamîl fîma tucahîduhuma bîhî duyî mayê ku tu bi wan re mucahede dê dikî mînel qîtalî ji kafira qîtal wel muhacatî û li qarşî munafiqa jî delîl anînê li qarşî wan xelîz be, qalin be, musamehekar nin be, bira ji te bitirsin. Ez xulam ne mena qalind bûne li qarşî wan qalind be. Îbare ew ka li qarşî wan sert be. Weqluz eleyhim yanî li qarşî wan sert be, li qarşî wan qalind be. Yanî yanî Qalibûn mana sertbûnê ye. Kelîma xilzet mana qalibûnê. Belê. Ve an Qetadete rahimehullah Mucahedetul munafiqîne li îqametil hudûdî aleyhim yan. Xuşûnet mana gijbûna. Der ew bi zivir em dibên wela Seyda. Yanî em dên filan tişt zivir e yanî ku meriv destê xwe tê de destê meriv çi dike destê meriv wekî ku tehl dike yanî ku jê qalkira dike. Tûj be, e tûj be. Yani birîndar dike yanî a. Tûj be, tûj be. A birîndar dike. Jî filan tişt hilû ya yan filan tişt gij e. Te tabîr tabîr eynî ye ama ew kelîme degîşik e yan kelîmekî bê mana eyna piçik em pê hûn dibê eynî kelîme. Eynî mana ciyek e. Ve an Qetadete rahimehullah Mucahedetul minafiqîne cîhadê bi minafiqan re bike li îqametil hudûdî aleyhim dibe ku tu qanûnê Xweda li ser wan bidî îcrakirin. Ve an Mucahid Cahidil minafiqîne bil weîdî yanî ku hûn venegerin hûn bi vî awayî dewam bikin ezabê Xwedê ji we re heye ha binê ezabê Xwedê ji we re heye. Weqîle cîhada bi minafiqan re bi îfşaî serairihim, esrarihim yanî wekî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam wekî li ser xutbê û li awa li wan nêret li Medîna Minewere filan kes ra bi tu minafiqî, filan kes ra bi tu minafiqî, filan kes ra be tu minafiqî heba heba wan ji camiyê derxist. Yanî kî ewan sirrê wan di nava çavê wan xe bije ku minafiq in, dev ji vê minafiqiya xwe, ji vê xerabiya xwe berdin. Seyda meriv kare bêje xêlizet û xişûnet bi mana sertbûn û teawîzsiz. Yanî tawîza ji wan re nede û sert be. Me wisa ji kare bêjin. Esabekum Allahu xeyrên kesîra. Bes e ez wina. Weyana weyakum sibê înşallah behsa pîreka.